Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous expliquer quand est-ce que j'utilise le verbe être et quand est-ce que j'utilise le verbe avoir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. اليوم إن شاء الله غنشوفوا مع بعضياتنا واحد deux verbes اللي هما أساسيين في la langue française. Le verbe être et le verbe avoir. Alors هاد لي deux verbes هادو ضروري خصني نستعملهم استعمال صحيح. إلا ما استعملتهمش استعمال صحيح في الجملة سواء ألوغال أو بيان أليكري كيكون عندي مشكل في فهم الجملة أو كيكون عندي مشكل في معنى الجملة بشكل عام. غنعطيكم بعض الأخطاء اللي كيرتكبوهم بزاف الناس في هاد لي دو verbe. Par exemple, j'ai faim. Alors, j'ai faim. بزاف الناس اللي يستعملوا au lieu باش يستعملوا le verbe avoir j'ai faim كيستعملوا le verbe être وكيقولوا je suis faim. Mais je suis faim c'est faux. خطأ je suis faim ما كنستعملش هنا le verbe être ولكن كنستعمل le verbe avoir. Par exemple, tu as raison. Tu as raison. Tu as raison. بزاف الناس اللي كيغلطوا في هاد tu as raison ينطقوها tu as raison. C'est faux. Tu as raison, c'est faux. On dit tu as raison. إذا باش نتجنبوا هاد الأخطاء خصنا نعرفوا فوقاش نستعملوا le verbe être وفوقاش نستعملوا le verbe avoir هو اللي غنشوفوه إن شاء الله في هاد لا فيديو. Alors, le verbe être, غنبداو بلو verbe être. Donc, le verbe être فوقاش كنستعملو؟ كنستعمل le verbe être أول حاجة ملي كنبغي نجي نوصف. Le verbe être, c'est un verbe de description. هو فعل للوصف. كنستعملو ملي كنجي كنوصف أي حاجة أو أي شخص كنستعمل le verbe être. تاني حاجة كنستعمل لو فيرب اتر ملي كنجي كنبغي نتكلم على شي حاله معينه ان ايتا شي حاله معينه كنبغي نتكلم عليها كنستعمل لو فيرب اتر. كنستعمل لو فيرب اتر ايضا ملي كنبغي نتكلم على التواجد ديال شخص معين او التواجد ديالي انا او تواجد اي شيء. في هذه الحاله كنستعمل لو فيرب اتر. سي تري سامبل. وهاد لو فيرب être ممكن انني نصرفه في لو بريزون وممكن انني نصرفه في لو باسي وممكن انني نصرفه في لو فيتور. Alors, le verbe être au présent. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Le verbe être au futur. Je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Le verbe être au temps du passé, l'imparfait. J'étais, tu étais, il était, elle était, nous étions, vous étiez, ils étaient, elles étaient. Alors, je vais donner maintenant des exemples. Je suis courageux. Je suis courageux. أنا شجاع. أنا شجاع. Je suis courageux. Alors, لاحظوا هنايا j'utilise le verbe être. استعملت le verbe être وما استعملتش le verbe avoir. Tu seras courageux. Tu seras courageux. ستكون شجاعا. Tu seras courageux. Donc ici aussi استعملت le verbe être لأنني دائما كنعطي واحد الصفة كنتكلم على واحد الصفة معينة في واحد الشخص معين. دونك هنا كنستعمل le verbe être. Il était courageux. كان شجاعا. في الماضي كان شجاعا. دونك هنا كنتكلم على صفة استعملت le verbe être. Très bien. Nous sommes
vacances. Alors nous sommes en vacances. نحن في عطلة. دونك هنا استعملت لو فيرب être. علاش؟ لانني تكلمت على واحد التواجد ديالي. اذا كما قلت في بدايه لا فيديو، ملي كنبغي نتكلم على واحد التواجد ديال واحد الانسان معين او ديالي او ديال شيء معين الى اخره، كنستعمل le verbe être. Nous serons en vacances. نحن سنكون في عطلة. Nous serons en vacances. Nous étions en vacances. نحن كنا في عطلة. Donc à l'imparfait. Nous étions en vacances. Très bien. Vous êtes pressé. Vous êtes pressé. Alors ici, j'utilise le verbe être. استعملت le verbe être لأنني كنتكلم على واحد الحالة معينة اللي فيها أنتم. Vous êtes pressé. أنتم مستعجلون. Vous serez pressé. ستكونون في المستقبل مستعجلون. Vous serez pressé. Donc استعمل toujours le verbe être باش نتكلم على واحد الحالة معينة. Vous étiez pressé. Vous étiez pressé. كنتم مستعجلون. Donc الماضي. Vous étiez pressé. Très bien. Ils sont polis. Ou bien elles sont polies. J'ajoute E de féminin. Elles sont polies. Alors أضفت E لأنني أتكلم على مجموعة من الإناث. طبعا هادشي كامل شفناه في لي برونون بيرسونيل في لا فيديو السابق. غادي اللي ما شافش لي برونون بيرسونيل غادي نترك له الرابط اسفل الفيديو باذن الله. دونك elles sont polies. انهم مهذبون. انهم مهذبون او انهن مهذبات. elles sont polies. دونك هنا كنتكلم على واحد الصفه اللي هي الادب. اذا هنا كنستعمل لو فيرب être. elles seront ou bien ils seront polis. سيكونون مهذبون. إذا دائما أتكلم على صفة الأدب. إذا أستعمل le verbe être. Ils étaient polis. كانوا في الماضي مهذبون. Ils étaient polis ou bien elles étaient polies. Alors toujours j'ajoute E de féminin. Donc هذا هو le verbe être. Très bien. إذا الآن غادي نشوفوا le verbe avoir. Le verbe avoir تماما مختلف على le verbe être. Le verbe avoir كنستعملو toujours pour exprimer la possession. ملي كنبغي نعبر على الملكية ديال أي حاجة، شخص، شيء etc. كنستعمل le verbe avoir. Avoir quelqu'un ou bien avoir quelque chose. C'est la possession. Très bien. حتى le verbe avoir نفس الشيء بالنسبة le verbe être. كيمكن لي نصرفو في le présent, le futur et le passé. Alors je vais vous donner des exemples. Le verbe est avoir au présent. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Le verbe avoir au futur. J'aurai, tu auras, il aura, elle aura, nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Le verbe avoir maintenant à l'imparfait. J'avais, tu avais, il avait, elle avait, nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient. Alors, je vais vous donner des exemples. J'ai
un stylo. Alors regardez ici, j'utilise le verbe avoir. إذا هنا استعملت le verbe avoir وما استعملتش le verbe être. علاش؟ لأنني كنعبر الملكية ديال شي شيء، ملكية الشيء. J'ai un stylo. عندي قلم. عندي قلم. إذا أملك قلم. Donc j'utilise le verbe avoir. أقبل j'aurai un stylo. سيكون عندي قلم. J'avais un stylo. كان عندي قلم. يعني في الماضي. J'avais un stylo. Donc لاحظتوا أن le verbe avoir استعملته باش نعبر على ملكية الشيء. مثلا هنا في هذا l'exemple ملكية ديال القلم. Tu as une belle robe. Tu as une belle robe. لديك فستان جميل. Tu as une belle robe. Alors هنا استعملت le verbe avoir باش نعبر توجور على la possession، على الملكية ديال شي حاجة ديال الشيء. Très bien. Tu auras une belle robe. سيكون لك فستان جميل. Il avait une belle robe. Elle avait une belle robe. كان عندها فستان جميل. Vous avez une voiture. أنتم تملكون سيارة. أنا استعملت le verbe avoir لأعبر عن الملكية لشيء معين. Vous aurez une voiture. ستكون عندكم سيارة. Vous aviez une voiture. Vous aviez une voiture. كانت عندكم سيارة أو كنتم في الماضي تملكون سيارة. Donc هنا استعملت أيضا le verbe avoir. Alors très bien. Donc le verbe avoir كنستعملو منين كنكون كنعبر على الملكية ديال أي شيء أو الملكية ديال أي شخص. كنستعمل لو فيرب افوار. سي تري سامبل. الوغ غادي نعطيكم واحد دو فراز اللي هما متشابهين، ولكن الجمله الاولى غنستعمل فيها لو فيرب اتر وغتشوفوا كيفاش المعنى ديالها، ولو فيرب افوار في الجمله الثانيه وغتشوفوا كيفاش تبدل لنا المعنى من لو فيرب اتر لو فيرب افوار. ان بارتي. Je suis une fille belle. أنا بنت جميلة. Je suis une fille belle. J'ai une fille belle. J'ai une fille belle. Alors لاحظوا هي نفس الجملة، يعني ماشي نفس الجملة ولكن كتكون من نفس لي مو، ولكن المعنى في الجملة الأول يختلف تماما على المعنى في الجملة الثانية. Alors في الجملة الأولى je suis une fille belle. Alors قلت لكم لو فيرب اتر كنستعملو منين كنجي نهضر على صفة معينة أو حالة معينة أو أين أتواجد أنا أو شخص آخر أو شيء. Ici je suis une fille belle. أعني بها أنني أنا فتاة جميلة. إذا هنا أتكلم عن الصفة. Donc استعمل le verbe être. La phrase, la deuxième phrase, j'ai une fille belle. هنا المعنى يختلف. J'ai une fille belle. أنا أملك بنت جميلة أو أنا عندي بنت أو فتاة جميلة. J'espère que vous avez bien compris la leçon d'aujourd'hui. À la prochaine vidéo. À bientôt.